D'un hublot de la station ISS, Thomas Pesquet, regardant la planète bleue, dit à ses amis « Voyez mon Jura, là, tout en vert et bleu. » Passager d'une automobile, votre palais flatté par la saveur d'un McVin, contemplez ce qui suit. L'église de Montigny-les-Arsures, celle d'Arbois. D'un vol d'alouette, vous atteignez Saint-Lotin et son clocher l'étain, et bientôt dans son vert écrin, Frontenay, fleuri du lavoir, à la plus humble fenêtre. Une pause ici s'impose au bas du promontoire flanqué de son fier château. D'une source vive, buvez son eau limpide au pied du rocher de la Vierge avant d'attaquer l'ascension vers ce bastion. Sur son versant sud, les centilleuls vous entoureront de leur ombre séculaire, juste à côté du cimetière entrelacé de lierre, où la mousse étend son velours sur de vieilles sépultures, ou plus récentes et sobres comme celle de Bernard Clavel. À quelques lieues, passant devant la tour haute de Ménétru le vignoble, vous apercevrez bientôt le village phare de Château-Chalon. Comme devinant la majesté de l'endroit, votre destrier mécanique tout seul marquera le pas. Rue et venelle menant à de splendides belvédères, vous montreront l'église romane au toit de l'Ose, juste à côté de la plus récente école d'autrefois. Table, bancs et fourneaux faisant face aux fantômes de l'instituteur en blouse grise. N'oubliant pas votre cartable, laissez-vous descendre au long de la route sinueuse, parmi le vignoble jusqu'à Don Blanc, où son castel imposant côtoie une grosse demeure bourgeoise dont le toit semble greffé au clocher de la maison de Dieu. Le bitume plat fera ronronner le toit jusqu'à Neuvy-sur-Seille au pont inspirant peintre et photographe sous lequel coule paisible la Seille, mais que survienne une pluie diluvienne, vous la verrez impétueux torrent. Au flanc des coteaux, les vignes jouent avec les couleurs du printemps à l'automne, dans l'attente d'être vendangée pour remplir les tonneaux de blanc, de rouge, et le savagnin mûrir en fût, 7 ans, jusqu'à devenir ce nectar, le vin jaune. Prenez de la hauteur en grimpant sur le premier plateau karstique, un étage de notre Jura, vous menant au fond d'une culée, celle du ravissant village de la Franée à l'église au toit de tuiles vernissées que traverse naissant le poissonneux Drouvenant. Revenir sur vos pas, bifurquant à gauche, la teinte turquoise du lac de Clairvaux vous étourdira dans son cadre enchanteur. Campeur, plantez-y votre tente pour goûter à la baignade, tremper une ligne de pêche ou lézarder jusqu'au soir étoilé. Prenez garde sur ces berges de ne pas écraser les délicates orchidées. Alors qu'au large, les kitesurfers s'en donnent à cœur joie sur les vagues frémissantes. Région des lacs, vous n'en finirez pas de vous extasier. Devant celui de Narlet, dans son écrin de verdure, où une barque semble attendre une prochaine partance. Laissez-vous porter sous les ailes des papillons.
via le Franois jusqu'aux planches en montagne, avant de redescendre en plaine, où Dame Nature, pas en reste, vous dévoilera ses mille atours, tel le pays des reculés. Village au fond de la vallée, où dort Jean-François Nico. Baume les messieurs, et tout au bout du bout, ses cascades, tantôt timides, tantôt fougueuses, au pied de vertigineux à pic, montant la garde près de l'illustre abbaye cistercienne. Faites un grand bond. Non loin d'Arbois, pays de Louis Pasteur, venez voir la cascade des Tuffes, de préférence un hiver au grand frimas, ses chutes transformées en orgue de glace pour un tableau merveilleux. Si la patience est votre fort, avec un brin d'audace, vous aurez peut-être la chance, vous faisant tout petit, d'apercevoir notre créature mystérieuse, la vouivre, du côté d'Ilet ou Bonlieu. Alangui sur une berge, vous découvrirez son corps de rêve, drapé de sa longue chevelure, mais vous surprenant, elle pourrait vous emmener au sabbat, sur les cendres de l'ancien prieuré que le miroir bleu du lac, reflétant falaises et nuages, magnifierait de sa palette magique. Amis de la station spatiale, comment trouvez-vous cette vitrine de France ?